Ma tsili mia ve édedé ézezan akiba. Akiba ma ve mia da so bo zama. Zama. Akiba ma ve mia ti da so bo zama. Amu ti da so bo zama. Amu ya ve vele. Moan mbora sese. Aka ali moan mbora sese. Ende bot a yena abele. Ona oyo ona nde borete. Wa yena bele wa yena yem. Ayem nde borete. Ane da wulu. Ona moan mbora sese yesinyina abele. Esa ya nye. Edena no voleur avana na wazina obiangie. Mone obiangie. Eyo amanga nyo abate me de benga ko le Thierry. Woni me mbe na mona jedza. Ba mbe kwado Emilien. Jedza amba mona Sabet. Ya bamankin bilibidwa. Mbe kwado Emilien amba ngwani sabedza. De musa. Wona on la ne wi jedza. Mais mi awa kada oyo metun amu ma di kinya tu na ayem samanga nyo ma nyo akwa na ma mele ma manga na zezezom wono yo ma bim manga ye ma bo jedza ombe na jedza abon femme abo femme yon komi nga san sese on komi nga san mboru mboru zin ya nu azo na teye sangi a zeki mo san bana a diki ye mo jedza enyi vo afa mo wen bote ma ye mo kinga na nko yina ma ye ki amu anisi ko le biya be amba biya ala mimba enya amba president ya bon be sikolo president ya pe akala bon be sikolo mo se yon ko vana même ni sa kada dimi ngobo zo na be ko le jedza nko bombomo wo me no wasuma wasuma fun be nya amu ambe nya e ma mo no soso ona yo abia ke bia vum di vovo manya osimanete na mwanzi nyamba akomo mama ya teye mimba azekuya masavana wana nani da da bana ezie ne yaki eyo abia ke bia vum ndi tu anenya di tu anenya ayen ane zamanga nyonya wone me emi nganga lu esabaza enyi mapo vomanya akakwe aza makoro vanya ma monto fombot monto mbot wona miningate amba ambura mininga esab mpe kwaro emilien kwani sabaza musa mangwa ni sandoni ya kwa misandoni amba ambura mininga ya nkonso wina ananga ye ma enyi ba le na mwana mbot enya ve ye ma ave ye ma na mwana mbot anetin mwana mbot anetin mesiman mesiman no mwana mwana mbot amu mwana mbot ezam wasiman edofo no bo osiki asiman ezam osiki abo e nyano osimane yang o yene fo na ono bazamate kolosu na mabwezamadi anavele de munenyi ebolo zomoda ango an anyo ebobovo amo ambe emininga amba ana mema akekukwa luavo boro baso so bomanza ana bazinya vo na anon kokwan nya abada san san boro bomanza abate nya abada ka amuze ambaka akaba mininga ka de mbona yana ma ma bana ma kuma ye bolo lu ni ya e bobo za bo ti da belo su amu mama mbo su ambo ya bu mo je ni ba ba fama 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 ni anga be azi ka be ngwan Éyong ma kuma benan ya bobedzang ézing a dzô me naa, Éé, ata! Ngang éde é ne moan bôt. Ngang a kang moan bôt. Ane me lebe metia ve veme mo minenga nyep. Mbol a ne wule nkôô vana a dzô naa ane nye a nga bo naa ke nye a bo fe naa bôt ba se ki. Éde é ne mve-ékôar été. Ényi bi ve bo ya ésesang ya é dzem awu, é dzem awu dèñ. Édi bi ve dang abo bo, je dzang a mba fe naa bi ve tubu nye wula éyong ba dzeme nye ba dzeme nga awu. Be se ki avu ya naa é mbôr é mbe naa a mokh awu je dzang bi mene da dzeme okua. Mais ésesang bi ve dzeme ba dina é mbe édi mve-ékôar émilienne ye boane bèñ ya be mimboan mèñ ya dzi be bo akwane be mene ya ka ôsu. Donc nya be ve mene abo ésesang été ane bia menda bo aval nana mve-ékôar été ényi bia luè nlang bia kene nlang awèñ na mba nya wôle minenga ye nkôô vana mbôr mbôr ézing ye nkôô va a ndzim ye mve-ékôar émilienne a se ki. Wôle nyi mve-ékôar é dale éwôlô éwôlô minenga é boa bèñ minlô abé ba ke ba tebe boane mvôm ase a mba a be e boane boa bèñ be nyi é ba ba nga li avitsang ényi a kelaka ényi a kelaka ényi a tsina mvus ényi mbo a tsina abuma si amu ye dze amu ye na akum ne boa bèñ bo tobe bo lang bo ndè bèñ melu me nga zu ana ve zôm ésè té a be mimbu ônôm a nga li nye ma mene me toa be va nyina moto a mimbu a wôme ya mimbu mi nyi ma me na bon dina mimbu mo wôme nyi ya mimbu zangba ana ve be sè sè été nya nya ve me na be sè sè été na yele ya bwani ya be nden ya je ma me sè ma donc ba di ta mbula minenga bo ba nya be sè bo be sè e di bo ndom bo dze a ku mo ne yu be ngene ba yi amu avala amba abo mam alu uden avala da da te de fa ambo mama e za den wonen ve kwarete nya a ti de fa ka tela buma anana a ti da tele fa bo fam nya non tu be non mbola wo non tu be ese na ma bien jé ese non tu be an bo mama yo kwa ne yo mwana ve bela ka non suo bo ka tina na nya ndoma ndoma nye e da na da tu be ah wonon tu be te nya me ne fa bo ni mo ve yene nyo anga koro koro mo ozani mo ve yene nya ye nya ye wona amba engung engung bo ntan ngwaman sibitam gabon se da ye menyo gabon se da ye mena ambe engung bo wona ngung ambe e be na avo fini anavo to ba mo buni na abebani ama kuma mwana fa yo kwa embo ni nyano mani ya bebani ya wona mbola volo do bana mo wo mala se anana ambote ah agba mamenyi donc ntu bete amena bobi sebe ngwamani abime zama vovo ngu na amena bo ah bisebe ngwamani bete anavo zo tobosi aza amena yele bwa ben anenyu da akanya engama yet nya alo do fo atino su akokwa na esa ba nye nga benyo mena avant na akona la nya kwa ni nya nga ta avali mi aye bo dana bo bo nye ba dili bo baba okwa ananga lu nyo ngwa ne mi nga nga mani nya fi mvon se ete nya mba me za ni yin na bo se bete nga ba no bo no vumo mbo amoni mi nke mi ben bo photo me yin na mbuso vale ne je dan ye mvon je e ba ben ya mi mbom ya nga bo no ngura fa woni ben den ya de ba ba ne fa mfa mbo woni ben de bete zan avo ne bo bele ben den ya mba be ze me za be libi yo nza me libi yo te Minenga a nyep. A nyebe minenga. Ba no bo nga bel mintie a to angwan. Ananga dona a se bela ka ke movo mofo a to bo na a kala ebane ben. A kala ebane ben. Ona mba to a kwa zama won a ka zama. A ke kui zama emen a vozenya azuna wale due e kuya amba ngwane sandon ngwane sandon ye tatia ngwane sandon ye tatia bolo ba yeme wi bo ben nya bo ngwane wi azuwa nga zuwa lu ato ankan man ne ba ze ba azo fa ne ba ke nkia na mene ya ze yele a ke kui a zendam ne vana ato ayele ba ne ben ayele ba ne ben wone de enyinya azebra bavale na ntu ube abenye mprane be nya benye mprane be nya be emfozie mbo abo emfozie amu ezeze emfozie ya ntu ube bora nezeze ya tevala ebale na ezanzie ne ezanzie te enye mvobe emfozie ambo ambo bra ambus ah wone mvozie te abo wo ma ye muki fa anganga ambot ane bane bebe bene ba ka ba lo ya den la na ba ye be buda ci ko na fam da to to ka antia fam da to to ka antia amwa bo fa na ga berentia san nga ye ne ka anti o diki ya so se mu wiki kiri ya te fa wanda ba nga ya ban fa betia isante fa na ntie bo ba na ba ye na fa me na evumo wi nya ba valomborote afan bombo mi afan nye emitie me ambo bo ntie ne na aka sibi to man na aka be boro mo fa nga ka jidan nga ka gbaze mfuan mba ne mam ewo bo le na fam da abobo ka antie nya afo amena be nkuna bo ana zameme nya aba aka den amwa ka sen ya bon gwaman asumo ya be tepe ya be fega ya tiaka amana ludo mama se mate ana bozo to be sia za ni na ba bi se bi ngoma na sia ngwaman a sia ye men a si bile a se sia ya fa ona na e sia ya fa nete e de fo evo lo ananyo amu anga wuma ele akabe bile edene na emboziate ma ye muchi akuma newi dia be se bi ngana fa ava ebi na bia yinya amu abon guta valombo amunga bra ta ba akuma newi ebole be ye ne bo photo be ne mambu mi vena ye ne be sa banga wu me mi vo amu ye ne bo se be te banga wu banga na bon be sa ba vena ba ne be ne bo ba nyang ah wone mvezu nya vo mena fi mbo ambo alu mi nga amena fi mbo ambo ah wone nya ba avale na amu bi ba bi no ko bo mbo ebole ba ye manya ano yo mo mana za oyo mo mana za mi afa ka ayo wa kwite ngobo zo ne za de dina na boretana ah we vena so na ka asiki nara ano yo mo mana za mi ye ne fa on fa mo yom on fa mo yom wom ni mi ke di en lo yo bo wen oyo mo ka bia bela wa wo bo aze ete oyo mo ka wom wa bia bela wa aze ete bo mba bo le asangwa ne la Marie Thérèse comme abe ngun abo to de Marie Thérèse a te wula be a to no yo mo no mezia na ya prénom adaga ka ko ma ka ba ana yo Theresia ah enye Theresia te bo bo vena a wula nye Theresia Theresia ana Marie Thérèse Ô ne ngul té dé mbe li na ma yem ki a nyebe mbôr a nyep a nyebe moan minenga a nyep va bele ki va bele ki ô sili nye dzôm ô fa adzô na a siki nala ô yem na a bele ki nga bele za se da yem na a bele bia bese a ki moan éwi bia yi nye a kwane bia yem ki fe zone hôpital amu a ke bua sikola na a ye ane ba sia bôt ngula dza wi mba avene ngo wora no nyu wa lo avo téléphone a bo do na so téléphone ko ku fo bien amu a ba a jem nkekeng nkekeng mo minenga nzali na nya afo pa ba wa no ndo da wu akaba wu mo masidang akaba wu masidang donc asangwane la te nya anga wu fo fa ba valete accident a bula ni seben a ko ba accident accident motoa amu bisi ka mena kene enyi mo no mbot ya ke ba ki e ba ba mama bi avo su ada ka abwa ko pata e mali ah wona sangwane te nya nya a wu fo pingani bi bele fa wu dia na bia ke ba zo e boa morgue asie nana engwane mve engwane be emvozue da fa aku ake na yi miki ngomwan mfo amba angang onko bombomo abela da ngwane te engwane mvozue be ko mba abole no sie osie mbo ma yi ngombo fezi ngwane fo ngomwan mfo ane mane nyongang nye ka yi ma lo ya mbo de tong ayi mi kino tong ayi mi tong tong de mbo la ne ane esa mo ne nyang bia be sa lo ya ne papa a lo ya bia ne papa amu osie mbo amba ngang amba nyet mbaba mo minenga ya fo azebi ya ki fa ba ne be ki be lo ni la ba na na ka kwan ka zam zam ya si anana a a a ki biya akus ka ci da banyi yo hazo sumaye na yo hazo sumaye na bo binanga aso sumaye na bo fam na asuma kyungwan ana no afabu abaya mwan mwan mbo mwan te angada anya anya mwan angada anya anya mwan mwan te ananga lo alo no fara mbu amba na pase na ka ayem agbaba mbu amba na ka na ka baba ni zama azinya azaba kan vala ka akwan yanyi be man fa lo mi la anzu zo ya na bi mana lo mi la bi mana yin be seri amba yin ro akozo be si a ya na fa na ya ba lo ma lu lu na anda me ya eh anye bo minga on lo na mbora sisi anye bo bese makoba mi avama enya ne nala amubi ye ne yang konsa bo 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 de ba bo on lo na mbora sisi o ne da bora izo da a te na nye a ti da bo bo mve ene ne bolo ba abesi na ne ya embo nyina ya akobo fo ya bo fa na ya bo na enye ma ye ne lo na mbora sisi o na avalete donc a ti da bo nyi anye zama avonyo ono shi azo nya ma zo mi o si anala enya atine tine akoku yo mondom o mba ya mbus domote banya bomba ya mba ba ezezang ni me yene na ane mfo va ya ba zumbo le wis encore moi ya bele me fa anga bele na ni nga kanyo onga ma ye ate ya abele wona emboro ntu nto e fa me be ntu banye banga banga yo nya banga yo be sese be te papa ni ni na zwe ntu mbombo anya azwe zwe mbo banga yo be sese be te papa eyo abele na bobisen Ananga yene ka mbor bo mvin nyu siki nya mbom afa vele na emina ka bele nya aka sen aka vele aka vele akui fa be nyi bo wula zona ba seki awu yo awale te kwa ne ya ba seki do wala ba sia okwani donc okwani te ewo wa yemele fa anya onye ate ya bele siki na azu anyo ntombo kwana bikimbo ya asumaka na nya akaba sepe eh anabia be se bi bi bo anyo ono kwana wa wa lo anya fa anyo ondaman akwana bikabo anzo ne bulu ba yene ofu e ma bo fora bende mambus e na nkoman onete uwa kosu bisiki mi afa kene nyi den atira gbate ya bele ya bele ya yesu ma sisi san ne nya a suma ko vivi san ba be bo bo enye ebolo ba ka ba bo mama akisonete ombura akisona ne bo yo na ba ka ba vo kura bo portail bo vieux na ban bo ban ba be ne fa akaba wulu ya akana mo portail de ko courant on bobera portail to to anso ure to ete da da binya andam aji to tida gwenyi amu awuga ka nsu azu akwa aye ye enkobo na suma asuma bobam aye ye enkobo na suma bobam wona bobo se be te lance ma ki ma lo mi avale ma ki mi avale e bo bi vo tuba na ba on ko bombo mo va e mu yuna na bia ka de bia bia ve se sa ni bia lu se sa te de e mo fa amala lot se sa te subana ye mamala lot amwa ti da ye ni se sa zanya da zo na kiba afu bia bi nga suma ye na baka wa bo ka ya ka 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 je dan ya da zo na akiba ni me bobo ni ye mama na kana bo bo se bo te bibi vo fulan na bia bo e se sante e ye mama na lo ko bo bo ba ni ke me yen ande mama ti mo vo kama lo mo lu mazu de masuba na vo zama zama ye ma ti da ba kiba ya ba da vo emi nga vo ya le ma akiba ni ba lo ni be ko amuyo agba na awuwa ma yi oke mali ametele tam ana azu na baba amuwa bo le ma ba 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 be wura ga yo ma eza eza den ambe ndom embo bere ya mbus de ba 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 wule sabata ina wali kitam mali awa mvon ebo ni ni yana wa ye ma wula bani ko ye ma wula bani bete eza mazama na kat esibi yo anyina eseki wo ye ma wula bani ni no ile bani na enyin zomo feda dan kingang da dan ka wan ala de bana lat mona fonya awufo ko ambate ma me ma bona mvo bo se ti eto bo ladan bo la do do la li ne zama se mo vo le ya afo bo te bo mo ma li zama se te da wulu le da mbon zama se ma vo le wona bo be e bo bo mba abi vo bo bi se sa bi te e be be mi akaba kene ngoli mi ntuba na nya vom aye mi akina ani bi se sa bi te bi vo ke ba grâce à Dieu mo le ya famille minzu mi na famille minzu mbolo se famille so no ko queen abeli minzu mama monete mais ita avon mo e bobo se bobo bo famille ba yi ma wo bola ta amazona adzin adzin ni dina na zami yesi nyina edan edan famille mbola ta adzin zami zi yesi ni edan famille wow zami zi yesi ni ta dan famille amu zama se mi abo eyon mi ni de lat Ma mina ne ma kobo mi avanda ma yem ki nge mo ve ko ntete sini a wuse be me na bo va dina mais ma bele va nyu ma bele me lebe ya lebe me te e mo ve li na e za me se bo mo vo so ne ba ze bo mo me ne da tui e ye ma me na kwini donc bore sese a ba alia bore ka bele mo ne zi na ma bele vo mo na na ma me ne me vo mo vo be bele ne bo ne be sese ne be ne bo mana sese ana mwana enyi mwana nyong enyi nyoka enyi sa abele womfong no ye na mwana nyali bani bete eboba boro moyo emo bi na ne va yuna de ma vo zama eze zama kiba ya ya ne kya bo abundo ete eze zama kiba ye ngu avovo ya bani ya bia be na ti mena bo ese sante donc oluma bim ina na kena mo mi ya kena akale boro bo ke ya vale e wale avo bani be sese eze zama kiba ye mbori sese avo bolo ngu na azma alu ese sante na bien bala tuba na eyo afo mama ngala bu akiba